biang thangko biko mai khut ka phai di Mia bazar thangmani o ani wakhum tangnani romani abo na phaidi ni sai tongkha na hajagya balokha optin thangi na halayan tam hin kana ansoi mani dei hati basana sinin chata dei ruwa na to hai uprowaisa angke lasia diba tak tang thangjau khaba nungno sari ang sabeya buini behe kai ang daily obor phaidi hini sainia waisa sanmabu omo hai are hayable arangman an jeman sak chai dubi tongle nonor nani tang yang ranan nangi tongke nungno thangi sai ang saimeya rang bisna tolawo बड़ा हरामी हो बेटा na hani din chai gon nong thangai wa khono no wa khole tong la siwa no ta mai se ba saksa oho ha ish ang belai lai sajakna tike saman chali anta